Un mujer el arrestado después con el en acto de robar con el cel na caja del un tienda ali na City Mall anoche. Policía conoce con el sospechoso como si Erlinda Maad Imaadi, residente de Tropical Barangay de Tugbungan. Ella sacó con el cel más o menos de 2,000 de pesos. Durante el tiempo, el mall pasará de mga alas 9 anoche. Así como con el pulis, takunta el cajera con el mga sen entrada del día. El sospechoso pretende como customer, ya para cerca na counter, ya puede el saca tiempo y ya saca con el sen. Na estación del pulis, ya abuya también el mga otro reclamante, ya queda también víctima con el sospechado. Na igual manera, el manager del un grocery el no mencionado mall, ya puede conocer con el sospechado que ya saca también con el sen más de 1,000 de pesos del fecha 7 de este mes. Ya conoce sila con el sospechado kaya puede capturar na di ila CCTV camera. Con el sospechado larga al pulis. Después el reclamante no hay por si planta caso contra con el sospechado. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.